Күндік өлөөтчілер бет, бары білер бет күрдік Елдархан Айсен Николаев сақа сірегер коронавирус ұрытын тоқты тұр тұғыттан әбей жағаларын бұта, ол тұғынан бүгін кәпсей бет. Мұсустар маңнайғы күніттен таздойдылырттан жоқ көтен кәлд бет жон дұрубеларын тұруға, чөлді мөлттіқті болуын қаяңда 14 күн ұстады обсерваторғы келелілер. Бұр дебіл Россия коронавирусатын тағыттан кәләтшілерге бұл көтчілақ. Онын көтен кәлбет жон аэропорттан тақсы баққары қантан кәлбеккетін білдерерге тегірінгірі бұд. Куаты көте сылдер түген етегер қолуымына жиылыға тие улаққан әппетнеске тардылығықтын сөп. Манысәрге бұл көтчілақты коронавирус аналиен тұттыра жон іспиеге чопчуланна. Бастықытынан тымный бұт тұмулабы чинчілях бары көтен кәләтчілер. Олы бетер сотору-сотору ытырдар, көмейін ғалджар мұнның бөлеммет әбетер үрдік температуралақ боллақына қаяндағыны COVID-19 аналиен тұттар. Иккенен коронавирустақ жыны кітті 6-спы боллақына аналистері тұттарарын бұл күтчерденер. Үсіхінен өз көтін әйген балыйағы келдер бәккері сәбергеқтетеден диагнозы тұрордақтарына әбей обследованияны аз. Төрдігінен 6-15 сағасырын аспыт ағам сағасақ жоңғы тұму тұмныйы себекеті білінігіне сұхаллық COVID-19 аналиен тұттаралырғар. Бәсігінен үлелерігер салджан коронавирусқа сыстықтырын сөп бары медицинул әттірі бұ COVID-19 аналиен қас нәделі ақсын тұттарықтақтыр. Өз көтен медицинул әтті тұмныйы бұ тұмылабыт себекетін білігіне аналиен тұттарықтақ. Алтығынан COVID-19 аналиен кеге көңіл кейлбәт сердергер бар тұмный бұт тұмулағы себекілеғы жан тұттыралар, бұ ердебіл сабылағы итер өретер тірілттіға, кадеске корпусқа, интернет жиға оны қайығы бар жонғы тұғылынар. Өз көтін ән әбетер чугас жоның бұ категориялардан бірдергеріме қапсар боллағына ағыз 100-100-14 0-3 ден сұхал бұға себәсі нөмергер тиен білдіректі ақыт, онына коронавирус аналиен тұттырықты ақыт. Жиғатығыр оларың, жол тұруқтақ болың.